Putine, gledamo te. To je poruka britanskog ministra odbrane. John Haley upozorava, ruske podmornice ponovo kruže oko britanskih voda. Aktivnost porasla, 30% više nego prošle godine. Britanska vojska kaže da je prisustvo ruskih brodova u Atlantiku sada isto kao u doba hladnog rata. RAF i Kraljevska mornarica sprovode svakodnevne misije iznad Severnog Atlantika. Haley je iz aviona P-8 poslao direktnu poruku "Lovimo tvoje podmornice". Zapadne zemlje strahuju da bi Rusija mogla preseći podmorske internet kablove, deo hibridnog rata. Njemačka i Britanija sada rade zajedno, kupuju zajedničko oružje i jačaju nadzor. Nakon pomoći Ukrajini, pažnja Europe okreće se sopstvenim obalama, gdje pod morem vreba nova pretnja. Severni Atlantik ponovo postaje šahovska tabla moći. Rusija nas testira, ali sada i mi testiramo nju. Da li svet ulazi u novo ledeno poglavlje? Napiši u komentarima da li veruješ da sledi novi hladni rat.